Geama albain, geama bria, ha yn geama Sean y Sian y Sian, berip yn bal, gys yn fhaighinn tadhal. Ha yn geama Sean y Sian y Sian, tal, tal, hwysyn tal, y gwper cola, gys bwyn a chi. Tal, tal, hwysyn tal, y gwper cola, gys bwyn a chi. Geama albain, geama bria, ha yn geama Sean y Sian y Sian, berip yn bal, gys yn fhaighinn tadhal. Ha yn geama Sean y Sian y Sian, tal, tal, hwysyn tal, y gwper cola, gys bwyn a chi.